Si Laut jago kedot ngedrot, nggak suka mainin dongdot, maininnya jablay. Pasti itu. Kecil orangnya udah pasti. Buntet. Ya. Apa lu kata? Jago si Laut jago. Kecil Bukannya orangnya. Kuntet. Kecil orangnya mah kuntet. Tapi gua jago dong. Nah, oh, ongkorongok dong jago mah. Lu kira gua 28? Mandor Narmat. Rekan gua, temen-temen dari PKLB. Iya betul. Dikasih sebungkus. Ayat. Yang namanya pemberian dari temen walaupun sebatang tetap gua terima. Betul. Enak dong. Mantap, rokok boleh dibagi. Bukan begitu dong? Isep lagi dong. Belum, sial. Belum. Ilok rokok belum gue isep udah ngeduduk duluan. Isep dong. Tapi ada rasa sepet-sepetnya dikit nih rokok. Begitu lah. Diapain ini rokok, Mat? Sial. Tadi megang minyak angin sih dia. Pedas bersedikit ini, Mas. Sial amat. Isep, isep, isep. Enggak lah, pedas. Pedas. Sekali lagi. Ah, lu gak percaya nih, lu gak percaya nih. Tuh, tuh. Pak Haji Ali tuh. Temen gua dari Cengkareng, Bapak Haji Ali. Sehat Pak Haji Ali. Iya. Ampura baru kali ini naik lagi. Ya sibuk buk-buk kita. Gua bagi rokok ya pakai diembat-embat terjadi amat. Pak Haji Ali, makasih temen rekan-rekan dari PKLB 100.000. Gua ucapin alhamdulillah. Iya. Biar berkah. Ah, 100.000 dok. 100.000. Lu mau? Mau. Rokok apa duit? Ah, apa aja dah. Ah, janganlah. Kafiran hilang. Gua kantongin. Aduh. Senang ini hari si Laut main di rumahnya Bapak Lurah. Lurah. Hah? Bapak Lurah. Gua mah kagak bisa ngomong lurah. Bisanya ngomong rurah. Banyak kawan-kawan dari PKLB Bersatu yang dari Kulon, dari Wetan udah pada nyampe. Baru 50.000 dok. 100. Belum yang lainnya. Iya. Iya. Si Laut biar jago, kecil jago. Kawannya banyak. Ya. Nih orang pincang rawa. Udah pasti pada kenal sama si Laut. Benar. Kenal. Tinggal ikat doang. Ah, jago gua dok. Jago gak ada duanya. Punya kawan banyak. Banyak. Punya pimpinan banyak. Kagak dua, kagak tiga. Kagak dua, kagak tiga. Dua, tiga. Monyet itu mas ya. Apaan? Gua keluar masang bangok, keluarnya monyet. Serem jadah benar. Iya, omong punya omong ini hari. Belum berangkat pimpinan. Tunggu pada kawannya. Uji pendapat ini hari sejadi-jadinya. Ketiga entar sama pimpin. Baik, ini hari belum sampai pimpinannya. Tunggu pada kawan. Waduh, ampun. Dok, kawan gua rada elor nih dikit nih. Nahan kali ya. Atau lu kekeh pasang dada lu centonya gua. Coba gue lihat. Hah? Rokok. Rokok. Eh, Gua ajarin lu minta rokok kasih dodo dia aja dari gua. Habis gua mau mereka pakai rokok. Lu mau rokok yang ada kapas ya? Rokok yang ada kapasnya. Iya. Mau gua coba. No pocong lu isep terjadi kuntilanak. Rokok ada kapasnya. Nih rumah selawut. Ini namanya. Iya, udah sampai. Coba gua ketok sama gua. Lu pelan-pelan. Pelan-pelan. Kita si laut nih ada elor dikit. Ayo. Iya. Gua ketok nih. Ketok. Good. Ya, binatangnya main di sawah, mau uang ke rawa berem. What? Atuh dulu. Binatangnya main di sawah. Binatang main di sawah. Mau uang ke rawa borong. Bawa uang ke rawa burung. Buset keluarnya lenci. Oh, lenci. Atau apa sih lenci main di sawah di atas bulan. Iya. What? Ya. Keluar lu. Kawan lu. Ada sepatu, ada sepatu. Kalau memang kawan daripada si laut silakan masak. Masak. Masuk, bego. Ya, kayak orang-orang. Masak lu. Siapa lu? Woi, woi, gua. Oh. Lah, muka lu diraup kayak uduknya Bob Marley lu. Buset, dikira gua uduk kali muka gua. Ai, Mana tuh anak? lah PA amat lu.